Чигди тылыгар умсугуйан үөрэтэҕин, истиҥник мичээрдээн кылааска эн киирэҕин, Анастасия Ивановна махтанабыт эйиэхэ. Миэхэ оҕолор кустук өҥнөөх кырааска, альбом киистэ харандаас, пейзаж портрет ойуулуом, улуу худуоһунньук мин буолуом, Наталья Васильевна махтанабыт эйиэхэ. Ырыа сүрэх төлөнө, ырыа санаа көлүнэ, ырыа үөрүү кыыма, ырыа нарын киэйии Евгений Алексеевич махтанабыт эйиэхэ. Сүүрэр-көтөр эрчиллэр уруокпутун кэтэһэбит, эстафета арааһын оонньуурбутун ордоробут, Иван Иванович махтанабыт эйиэхэ. Өҥнөх кумаҕаны кырыйан, ойуулаах оһуордаан киэргэтэн, араас оҥоһугу оҥорорго үөрэттин Валентина Петровна махтанабыт эйиэхэ. Дорогая Уляна Николаевна, спасибо, что научила нас карту правильно читать, план местности составлять. Природные зоны мы изучали, растения, луга, лесов и степей. И про животный мир вы нам рассказали. Знаем животных разных мест. Изучали мы нашу планету, родную планету Земля. Разные страны, реки, озера, моря. Спасибо за уроки ваши, их не забудем никогда. Спасибо за танцы, поставленные вами для нас. Мы теперь на танцполе просто ас. Аэробику танцуем, энергию любим и современный сможем станцевать. А сколько танцев принесли победу нам! Все это благодаря вам, Туяра Лаврентьевна! Оскуолабын таптыыбын, көстө оргуйар олоҕун, чуораан лыҥкынас тыастаах оҕо аймах күйгүөрүн. Оскуолабын таптыыбын, уһун синньигэс көрүдүөрүн, уруокка олус болҕойон учууталы истэрбитин. Улаатаммын мин эмиэ үлэһит бэрдэ буолуоҕум, дойдум тупсарыгар кыһалламмын үлэлиэм. Тапталлаах оскуолам үүнэ-сайда тур эн, элбэх ыччат кыһата тупса сырдыы тур эн. Үөрэппит учууталбыт такайбытын иҥэриэм, бильярдыгар сирдиирин махтал тылбын этэбин. Хас биирдии оҕоҕо оскуола кэмэ күндү, күлүү-үөрүү аргыстаах, оҕо саас истиҥ мичээрдээх.